Ing kapasalamatan ning balayan na ning Mayap a Pastul at ing kapasalamatan da di Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dolly Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Sweet Avenue Food Services, Miss Corazon Nicdao, Alicia and Samia, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Gloria Matic, Homer and Vilma Valencia, Annalisa and Edsel Villapando, Elizabeth Mangune, Lerma Padilla, Eduardo and Frida Gomez, Maria Dolores Tolentino, Carlos Tolentino, Carl Francesca Tolentino, Alexandra Therese Rivera, Marie Cares Rivera, Alexander Rivera, Luz Angeles, Nathaniel and Gerald M. Pangan for passing the licensure examination for civil engineering, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Mamerto and Sinya Dizon, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, kambe da pu ring karelang pamilya. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Danilo, Justino, Fatima, Mark Christian, Delfina, Hilarion, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, para king death anniversary da ri Jean M. Carreon, Alberto David, Emilio Tamundong, para king 40 days nang Enrico Arceo, at para king kaladua da di Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Gregorio Junior, Tatang Mau, Raymundo, Lourdes, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Segundo, Isabel, Estrelita, Caislin, Ruben, Consolacion, Raymond, at ding sablang kaladua. Kambe ning pusung mitmung tula, magsadya king panyatang ning Ginu, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kabalen ding banal at kabilang king pamilya ning Dios, ing grasya ampon kapayapan mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Ing pamagbayu, manyawad yang resibu. E ya kabud king amanu, ne dapat mayakit ya king dapat at pamibiebie. Makanyan tayang sasadya ing dalanan ning Ginu, nganang San Juan a Talapaminyag. Nya sisyan tala at isadya ring kekatamung pilubluban, pagkalungkutan ding kekatang kasalanan. Lalung-lalu na karing pinandit, e tamu apatutuanan king dapat at pamibiebie ing pamagbayu pilubluban a kekatamung paninasan o sasabian. Nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at ke ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at mapamakalulung Dios, e mu paintulut ing nanumang pigagap para king bie mi keti yatu, maging sabagkal ya king pamagsadya mi king panyatang ning Anak mu. Ing tuturu na ning maligayang kabiasnan mu, papalyarian na kami sanang miyagum kaya. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing metung a suli, lunsut ya king pun nang Jese, karing wakat na, sibut ya ing metung a bayung suli. Ing Espiritu ning Ginu manatili ya kaya, ing Espiritu ning kabiasnan ampon pamanalastas, ing Espiritu ning kausukan ampon upaya, ing Espiritu ning beluan at ning takut king Ginu. Ing kasngawan na atyu king pamamintu na king Ginu. E ya matul agpang mu king akakit da ring mata. E na isaldak ing atul na agpang mu king daramdaman na karing aliwa. Nune, atulan na la ring maluka king ganap a katuliran, at ding pakakalulung memalen king atul na e mangabiran kenu pa man. Ing amanu na metung yang paluka keti king labuad. Ing pamagsalita na magdalang kamatayan karing taung marok. Ing katuliran ya ing pekapahan na king awakan. Ing katapatan ya ing pekatapis king balakang na. Makiabe ya kanita ing asung gubat king biserung tupa. Ing pantera magkera ya siping ning biserung kambing. Ing biserung baka ampon ing kwa ning leon misulu la. At metung ya mung anak a lalaki ing tumayid karela. Ing baka at ing osu miyabe lang manyibsiban. Ding biseru da miyabe-yabe lang magpainawa. Ing leon mangan yang abe, are kalupa ning baka. Ing anak a bingut mamyalung ya tulid ning lungga ning kamamalu. Ing anak a malati isulud ne ing gamat na king lungga ning ubingan a bibora. Ala nang pamipasala, ni ala nang pamanasakit a marapat, nukarin man king bunduk kung banal. Uling nung makananu yang maglapo danum ing dayat malat, makanyan yang kumatmu ing labuad king bengluan tungkul king Ginu. King aldo ita, ing wakat nang Jese maging metung yang waga karing mialiwang lahi. Pagdulapan de ring bansa, at ing pibale-bale mirangal yang e mu nanu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit taya pu. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanatul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu, ba neng panibalan mitmung katuliran ing balen mu, at ding kalulung memalen mu king alang pamangabiran. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan angga king mayala ya ing bulan. Mag-ari ya karing mingangabang dayat malat, manibat king ilug a maragul, angga karing sepu na ning labuad. Uling sagipan na la ring pakakalulung kaya mamaus, at ding mangailangan a tutung makalunus. Kalunusan na la ring maina at alang agyu, at iligtas na la bie ring pakakalulu. Mipuri ya kapilan man ing lagyu na, at magluid ya kabang kaba antimo ing aldo. Mipanuanan ya sana kaya ing balang tribu, ding sablang bansa paligayan de sana ing lagyu na. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. King kamatutuanan, ing sablang misulat kanitang minunang panaun karing kasulatan, misulat para king pangaturu tamu tungkul ketang pagasang malyari nang ibunga kekatamu ning alimbawa ra ding taung babanggitan da ring kasulatan, a e bitasang pepaisira lub, inya tinanggap lang kasaupan king Dios. Manan na sana ing Dios a panibatan ning kalam ning pamagparati at tetagan a lub, saupan na kayung makapibie-bie mitmung pamikakametung king pamikatulad yu kang Kristo Jesus. Ban keta ikayu ngang sabla, king metung mu waring pusu at siwala, apaligayan ye ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli nita, para king ikaligaya ning Dios, tanggapan ye sanang matula ing metung at metung, antimo nung makananu na kayung tinggap matulang Kristo. Sasabian ku kekayu, i Kristo meging talasuyu ya karing memalen Judios, e mu para ipakilala na king ing Dios tapat ya, at biasa yang tupad karing pengaku na karing pipumpunan da. Nune, para arinan na la namang dalan ding Hentil. Ban apaligayan de ing Dios alang-alang king pakalulu na, antimo ing sasabian ning kasulatan, Uli na niyan, purian da ka, busal da ring Hentil, at dalitanan keng kapasalamatan ing lagyu mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pu misindian ya ing kandila ning kaduang Domingo ning Adbyento. Tumula, tumula ka, Israel, keka datang ya i Emmanuel. Tumula, tumula ka, Israel, keka datang ya i Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing biag Israel. Ngeni tatangis, ngening karinan ning ma, panyatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya i Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya i Emmanuel. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristo kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal ya at menaral i Juan Bautista king disyerto karin Judea. At anti keni ing sasabian na, "Sumisi kayu at magbalik lub, uling malapit na mu ing pamagari ning Dios." I Juan, ya ing taung amanuan ning propeta Isaias inyang nganang sinabi, "Ing siwala king disyerto, kukulait na, isadya yu ing dalan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a keyang dalanan." Megawa king buak kamelyu ing imalan a susulud nang Juan, at makababat yang megawa king balat animal. Ing pamangan na durun ampon pulut panilan. Migsarya la keya ring tau Jerusalem at ding sablang tau Judea, at ding manuknangan king kabilugan a distritu ning Ilug Jordan. Pisyag da ing karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Dapot panakit na karing dakal a Pariseo at Saduseo a pasiratang ban pabinyag, ngana karela, "Ikayung lahing ubingan, ninu ta ing minutus kekayu ban takasan yu ing daratang a kaparusan? Nung tune ko ping sisisi karing kasalanan yu, ipakilala yu king pamagbayu yung bie. E yu pangas ing sabian yu king ikayu lahi na kong Abraham. Sasabian ku kekayu, agyang karing batung deti ing Dios makapalto yang tune nang lahing Abraham. Ngeni pa, makasadya neng dugpa ing palakul karing yamut da ring tanaman. Ban ing sanu pa mang dutung a e mikakabungang mayap, makutud ya at miyugse king api. Bibinyagan da kayu king danum ban mipakilala king sisisyan yu la't painggulutan ding kekong kasalanan. Dapot ing daratang kanaku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. E ku man karapat-dapat mamitbit karing kayang sandalyas. Binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon king api. Atyu king gamat na ing kayang sabungke. Linisan na la ing keyang pidadaran at tipunan na ing trigu king keyang kamalig. Dapot ing sepu, dulukan na king aping e matatda kapilan man." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ating metung a lalaki, linapit ya king pari ban mangumpisal. "Among, patawaran yu ku pu, mikasala ku." "Nanu lang kasalanan mu?" "Among, ita pung siping ming bale, atin ya pung tanamang kapaya. Mamunga ne pu. Penako ko pu reng atlu kareng bunga nang tanaman ning kapaya na." "Ba't gewa mu ita?" ngana ning pari. "O, bala ku pu kasi e no sikasu. O neng inyang kayakwa ku pu kabukasan, panintunan na la pu. E ku na pu ayamin a yakung kinangwa, uling pung marine na ku kaya." "Ah, makanyan," ngana ning pari. "O nung makanyan, sisisyan mu talaga yan?" "Opu, Among, e ku na pu ulitan." "Talaga?" ngana. "Opu." "O sige, o nung makanyan, e mu na pin ulitan." "Ay, ya mu, Among," ngana. "E ku pu pala agawa yan," ngana. "Ba, bala ku sang sisisi ka?" "Opu. O neng aganaka ku pu, atin pa pung aduang mitagan karin. Manibalang no pu," ngana. "Panayan ku la mu pung lulut kanyan." O, balak no pa palang gisanan deng bungang kapaya ring siping nang bale. Makananu pin naman a asukad ing kapanisyan ning metung a tau? Makananu mu abalu nung ing taung sisisi, tututu ya king kayang pamagbayu pilubluban? Kareng pung mapilan a aldo milabas. Bukas pu mag-First Communion la reng apat a dalan a anak. Asna kung katula, magpapakumpisal karela. Kareng mapilan a milabas a aldo, papakumpisalan ku la. At ing kai pu, mangapakaili ku kareng kukumpisal dang kasalanan. Asnong kainosente reng karelang kasalanan. E la man dapat kukumpisal, pero kukumpisal da la. Nung sana manatili makanyan, ne pu, itang kainosensyan ning metung a anak. Oneng ali, pota pung matua no reng pakumpisalan mu, maybug kang mangapalagnat keng kasalanan da. Apat nang aldo, isipan mu pa ing kinumpisal da keka. Ngana pu ning Ebanghelyo, "Sumisi kayu at magbayu lub, uling malapit na ing pamagari ning Dios. Dapot nung tune ko ping sisisi karing kekong kasalanan, pakilala yu king pamagbayu yung bie," nganang Juan Bautista. Babie neng Juan Bautista ing masanting a paralan ban makapagsadya para king panyatang ning Ginu kaniting Kapaskuan at king yatu. Metung a makasaup a amanu kekatamu, itang amanung metanoia. E wari metanoia, metinuya, ngara. Ibat ya keng amanung Griego, meta, change, nous, isip. Nya ing literal translation ning metanoia is change of mind. It is change in mindset. Bayuan me ing kekang pamisip, panlalawe. Pero obat madalas, ing kabaldugan a babie da king metanoia is change of heart. Well, potang mibayu ing kekang pamisip keng metung a bage, keng metung a tau, tuki ing pilubluban. You change your mindset, tuki ing kekang pusu. Nya pin, change of heart, change of mind. Potang migbayu ka isip keng taung kaluguran mu, magbayu ya naman ing pilubluban mu. It is cause and effect. Nya pin, ing pamagbayu, ing tune pamagbayu, mekad, we have to conceive it first. Pakibaluan me nanu ing buri mung bayuan king kekang sarili. Nya pin kanu ing pamagbayu, ing tune, real conversion, atlu ya sangkap. Ing mumuna, itang introspection, ngara. Surian me ing sarili mu, nanu itang buri mung bayuan king sarili mu. Ay, Among, ala na ku pung buring bayuan king sarili ku. Mayap na ku pu. O nung makanyan, malapit na na kang kunan ning Ginu. Potang ala na kang balung bayuan king sarili mu. Uling ita mu, anggat mangisnawa ka, anggang nanu ka pa ayabut king bie mu, anggang nanu ka pa edad, e malyaring ala kang pwedeng bayuan king sarili ban sumulung ing kayapan. Introspection, mengari kang magsalamin. Surian me ing sarili mu, nanung malyari mu pang bayuan at pasulungan. And then, itang kadua, decision, ngara. Ba, e mu, ngening balu mu ne, dapat desisyunan me. Keni ya lulub itang the will. The will to act keng kekang buring bayuan. E pwedeng angga ka mu ketang, "Dapat magbayu na ku." Oneng ala ka sikan lub. Nya pin e wari ating kanta, "Gusto kong bumait, pero hindi ko magawa," ngana nitang kanta. "Gusto kong bumait, pero hindi ko magawa." E malyaring angga kang kapagnasan. Akakit mu mu ing dapat mung bayuan, but you don't have the will to actually do it. Decision. Ing katlu at pekaimportante, ing grasya. E ka tune makapagbayu nung e na na ka mu kalunusan ning Dios, nung e na na ka mu antabayanan king kayang grasya. Introspection, decision, grace. Atlung sangkap ning tune pamibayu pilubluban. Potang babayuan ya ing pilubluban, potang pagnasan tamung magbayu, kalupa ning panabilin nang San Juan Bautista, e ne man malyari ini kabukas. Malagad a malagad, Ing metung a tau, itang maluat na nang gagawan, pane ku na mu pung auulit, pane ku na mu pung agagawa. Sabian ku, e ku na gawan, potang kaya, agawa ku na naman pu. Ay, Among, milalako na ku pu. E ku na pu siguru abayu talaga. Metung kareng tatanam na ning karokan o ning marok a espiritu kekatamu, karing kekatang pilubluban, itang alub ta na mu, mabilis tang magbayu. Itang kabukas mu makapagbayu ka. No. Celebrate progress, no matter how little. Baby steps. Nya e mu isipan, itang ala naman magbayu, itang balik sa dati, atin. Anggat atyu ing kapagnasan mung mibayu pilubluban, bagya-bagya, ditak-ditak, miras karin karin. Nganang Juan Bautista kareng Pariseo ampong eskriba, "Ikayung lahing ubingan," ngana. Kasakit da naman magsalitang Juan Bautista? O ba't inaus nong lahing ubingan deng eskriba ampong Pariseo? Uling e man tutu ing karelang kapagnasan magbayu. Skin deep, ngara. Angga mung pabalat. Nya ngana karela, "Nung tune ko pin sisisi karing kekong kasalanan, pakilala yu ing king pamagbayu yung bie." Ing buri nang sabian nita, ing pamagbayu lub, dapat atin yang resibo. Proof of your conversion is necessary. Nya dapat mayakit king dapat at bie. E mu kabud king amanu. "Among, sisisyan ku na pu." O nung makanyan, pangilagan mu na ing bisyu mu. Mangilag king bisyu, ibalik mong penako mu, gulutan mu na ing makasira king pamilya mu. O ren, mayakit la king dapat, resibo na la ning kekang kapagnasan. Makanyan tayang sasadya ing sarili tamu kaniting panaun ning Adbyento para king Kapaskuan, para king panyatang na ning Ginu. Sasadya tayang dalanan na, e mu king amanu, nune pati king dapat, pamibayung pilubluban. Nya nung balak yu pa pung balikan detang aduang manibalang a kapaya, balatu yu no kareng aliwang mapanako reta. Ay, ali pala, balatu yu na la kareng makibandi. Makanyan tayang sasadya ing dalanan ning daratang a Ginu. Magumpisa king pilubluban. Sabage, magumpisa ne man talaga ing Pasku king pilubluban ning tau. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. I Juan a talapaminyag, inaus at inagkat na la ring tau ban sumisi at magbalik lub king Dios. Sidya ne ing dalan para king Ginu. Gagawan ta la reting panigapu, antimong pamagsadya king pamananggap kang Kristong Talapangabus. Nga tamung manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Isundu ra sana ing pamanaus ampong panagkat da karing tau ban painggulutan da la ring kasalanan dang tuntunan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding sablang tatalan ampong mipanibalan upaya, pasulungan ampon palabungan da sana ing katularan ampong ustisya king panaun tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding magkamali ampong makasalanan, pakiramdaman ampong tutuanan de sana ing aus ampong panagkat ning pamagbayung bie, at tanggapan de sana ing pakalulu yampang ning Anak ning Bugtung ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding sablang kayabe tamu king komunidad a daralan kasakitan, pamanyakwil o pamagdili-dili, akit da sana ing kaganapan ning kapayapan king panyatang ning Talapangabus tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Leonila Pagku, Brian Goson. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung miyangu na bie, Tiborcia, Pablo, Emerenciana. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu la ring panalangin mi, kabang magsadya kami para king pamagbalik ning Anak mu. King kapamilatan ning pamakiramdam king amanu na at pamagdaun king sakripisyu na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. inibig mo. Ngayon'y umaasa, naghihintay sa'yo. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayaplak ka sana king mapakumbaba ming panalangin ampon ain, at ing nanumang kakulangan da ring sarili mi, gampanan na sana ning lunus at pakalulu mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Kanitang migpakumbaba yang dinatang anting tau busal mi, tiparan na ing sablang tingka mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan ning pangakabus. Ngeni manenaya kami at manalig, king kamtan mi sana ing kaligtasan a mipangakung mibie kekami, potang i Kristong Ginu mi, miyuman yang datang kambe ning maragul nang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, ngaming ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binuang ne iti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran tamu ing grasyang apatutuanan ing tune pamanisi, pamagbayu at pamagbalik lub king Dios. E mu king amanu, nune lalu't igit king dapat. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. E mikatune kapayapan king yatu, nung alang tune pamagbayu. Nya king masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing daratang a Ginu, a pagsadya tang dalanan. Mapalad tamu, itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, kaybat ming tinggap ing tinape ning bie, kapamilatan na sana ning pamakiagum mi kaniting Eukaristia, ituru mu kaming sumuring mipnung katalinwan karing bage-bage atyu king yatu, at pakamal lalu karing bage makainggil king ligaya mu banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pa pu. Solemnidad ning Immaculada Concepcion ning Virgen Maria. Bukas, December 8, pagmasusyan ya ing solemnidad ning Immaculada Concepcion ning Virgen Maria. Ding makatuki ila pu ring tuntunan. Alas 7 na ning abak, banal a misa. Ding sponsors, Pastula ning Barangay Concepcion, Ministry of Lectors and Commentators, Couples for Christ at Madla. Atin mu rin pung misa itang alas 5 na ning gatpanapun. Sponsors, Children of Mary Immaculate Choir, Parish Youth Ministry, Barrio Bulaon Youth Ministry, Ministry of Altar Servers, Good Shepherd Parish Choir, Saint William's Choir, Coro de San Antonio, Parish Media Ministry, Chapel and Barangay Pastoral Councils, Parish Pastoral and Finance Council at ding madla. Atin mu naman pung banal a misa itang alas 9 na ning abak para karing anak a ume tanggap king karelang First Holy Communion. Malyari mu naman pung makiabe king oras a ini. Agkatan la ring sabla king tumagun kaniting kapagmasusyan, uling ing aldo iti metung yang holiday of obligation kekatamung Katoliko. Parish office schedule, bukas pu, December 8, makabuklat ya ing opisina na ning parokya. Magumpisang alas 9 na ning abak anggang alas 12 na ning kaugtuan. At magumpisang alas 2:30 na ning gatpanapun at anggang alas 5 na ning gatpanapun. Ken pung December 9, aldo Martis, makasara ya pu ing opisina. Dakal pung salamat. Susundu ku pu ing pamagpalimus para kareng kekatamung kaparokya alang pag-Noche Buena para king Secret Santa kaniting banua. Atin tana pung 23,000 para kareti, neng adwa la pung dalan a pamilya reng didinan tamu. Nya, kulang ya pa pu ita. Nya, your donation pu is very much welcome. Antimurin, inumpisan ta ne pu ing kekatang proyektu para king kekatang retablo. Ita pung design atyu makatarpaulin ya king arap, kening bandang kaili kareng bulletin board king gulut. Reta pung bisang sumaup, you are most welcome. Talakad tana pu. Nganang Juan Bautista, ing pamagbayu, pilubluban, mangailangan yang resibu. Dapat mayakit, e mu king amanu, nune king dapat. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yang buntuk yu para king bendisyun. O Ginu, pakaluluan me ing balayan mu, at e me pagkaitan king pamamatula mu keti king yatu, ampat ika, ing makiburi, ing makipagkal, para king bie alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne. Ume na kayu mamintu king panabilin nang Juan Bautista, isadya taya ing dalan na ning Ginu. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekayu ngan pu.